Azul, azul. Ttṣawer timezwura n wass-agi, 5 décembre 2023, tamdint n Tizi Uzzu. Aql-aɣ di tama n le monument. Voilà. Wagi d abrid yettawin ɣer l'arrêt n Rǧawna. Tagnawt tesɛa kra isigna. Tagi d ssinima Ǧurǧura i yettwali, tagi d tama yezgan ar webrid ameqqran. Ma d tagi d tama i d-yezgan rrif ar webrid n la rue de la Paix. La rue de la Paix, tettwalim akkagi. Ad wen-nini ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Qqimet-d d Kabylie News Télévision, surtout anda d-nettawi isallen ɣef temdint n Tizi Uzzu, tmurt n Leqbayel. Tanemmirt.